Bonjour et soyez les bienvenus. Une autre proposition pour les élèves de 5e année. Se préparer contre les catastrophes naturelles. التحضير ضد الكوارث الطبيعية. Personne n'est à l'abri d'une catastrophe naturelle. يعني لا أحد في مأمن عن الكوارث الطبيعية. Cependant, le fait d'être bien préparé peut faire toute la différence. يعني ولهذا عندما نحضر أنفسنا جيدا سيكون هناك فرقا. Pour cela, il faut لذلك يجب mettre au sac les meubles, les objets fragiles et les papiers importants. يعني وضع الأوراق المهمة والأشياء السريعة الانكسار في أكياس. Couper l'électricité et éviter de rester au bord des rivières lors d'une inondation. يعني قطع الكهرباء وتفادي البقاء على حافة الواد أثناء الفيضان. Avoir une trousse d'urgence. يعني امتلاك مجموعة من أدوات الطوارئ. Retourner rapidement à la maison après une catastrophe. العودة إلى البيت سريعا أثناء ولا بعد الكارثة. Alors nous serons à l'abri d'une catastrophe naturelle. وهكذا سنكون في مأمن من مخاطر الكوارث الطبيعية. نروح les questions. Première question, quel est le thème de ce texte؟ يعني ما هو الموضوع اللي مطروح في النص؟ Alors عندنا هنا les catastrophes naturelles يعني الكوارث catastrophes naturelles. من العنوان نستخرجوا الإجابة. Les catastrophes naturelles. Le thème, bon, normalement on نكتبها هنايا معليش. Le thème de ce texte est les catastrophes naturelles. Deuxième question, que doit-on faire pour se protéger؟ ماذا يجب أن نفعل لنحمي أنفسنا؟ Donc, نقولوا il faut être pour se protéger كل شيء من النص. Pour se protéger هاي في السطر الثاني il faut être bien préparé. يعني يجب أن نكون محضرين. Troisième, réponds par vrai ou faux. أجب بصحيح أو خطأ. Lors d'une inondation, il faut allumer la lumière. أثناء الفيضانات يجب إشعال الضوء. هنايا c'est faux. Lors d'une catastrophe, il faut rester à l'abri. خلال الكوارث يجب البقاء في مأمن ولا بعيدا عن الخطر. هنايا oui, c'est vrai. Éviter de rester au bord des rivières. يجب تفادي البقاء على حافة الواد. هنا c'est vrai. Il ne faut pas se préparer pour les catastrophes naturelles. لا يجب التحضير من أجل الكوارث الطبيعية. هنايا c'est faux. On a il faut se préparer. Quatrième, relève du texte une préposition et un adverbe de manière. استخرج من النص حرف جر. Une préposition يعني حرف جر et un adverbe de manière. وظرف حالي. Alors عندنا حروف الجر كاينين بزاف. عندنا مثلا او كاين او. les prépositions عندنا او. عندنا a. عندنا après. إذن المطلوب واحدة فقط. bon هنايا un adverbe كاين retourner rapidement العودة بسرعة.
rapidement. 5. Complète les catastrophes naturelles peuvent. هنا أكمل الفعل حط لك cause بدون نهاية. هنا عندنا الفعل الأول peuvent زائد الفعل الثاني. Donc الفعل الثاني se met à l'infinitif. لا يصرف. Les deux verbes qui se suivent, le deuxième se met à l'infinitif. Deuxième phrase, il faut bien se préparer pour. عندنا هنا pour, c'est une préposition. بعد la préposition عندنا دايما l'infinitif. Je mets ER. Affronter. Il faut bien se préparer pour affronter tout type de catastrophe. لتفادي كل أنواع الكوارث. 6. Conjugue au temps qui convient. صرف في الزمن المناسب. Hier, la pluie ne arrêtait pas de pleuvoir. يعني البارح المطر لم يتوقف عن السقوط. alors هنا نستعملو مادام عندنا hier راح نستعملو le passé. نستعملو le passé مادام عندنا le passé composé راهو محذوف donc on va mettre l'imparfait لأن l'imparfait هو نوع من الماضي. نقولو n'arrêtez pas. A-I-T. Demain, demain, c'est le futur. Redois, je achetais un parapluie. Alors, je, le E هذاك va disparaître. نحط apostrophe place de le E. On va نكتب acheter كامل. ونزيد la terminaison du je, c'est AI. J'achèterai. Pardon. Demain, j'achèterai un parapluie. نواصل. 7. Le meuble de ma chambre est complètement inondé. Alors, mais au pluriel. اكتب في الجمع. Le ترجع لي. Meuble, j'ajoute S. De ma chambre. Ça ne change pas. De ma chambre. Sont. Et ترجع sont. Complètement. ما تحولش. C'est un variable. Complètement. Inondé. Inondé, j'ajoute le S. Alors, le participe passé s'accorde avec le nom auquel il se rapporte. Les meubles de ma chambre sont complètement inondés. يعني كل أثاث غرفتي يعني فاض عليه الماء. B. Souligne les lettres muettes. سطر تحت الحروف الصامتة. عندنا بور هنا ما نقراوش لو دي نسطر تحت لو دي. Maison, un nom pluriel, ما نقراش الاس. Production écrite, تعبير كتابي. Rédige un paragraphe de 5 lignes dans lequel tu décriras un tremblement de terre. اكتب فقرة من 5 أسطر تصف فيها. Attention هنا عندنا décrire. décrire يعني وصف فقط. ماشي نروحو نديرو لي كونساي تاع الاحتياطات ولا حاجة أخرى. نصف فقط le tremblement de terre. Alors ندير لكم هنا نموذج. Comme à titre d'exemple. هي المفروض يكون عندنا لا بواط اوتي مي معليش. alors عندنا نقولوا puisque رايحين نهضروا على لو tremblement de terre نحط العنوان tremblement le tremblement de terre ولا le séisme كيف le tremblement de terre يساوي séisme نفس المعنى. التلميذ لازم يعرف هذو المعاني.
Alors عندنا le tremblement. نبداو نديرو la définition تعريف le tremblement de terre شنو هو؟ عبارة عن كارثة طبيعية. هذه الجملة نحفظوها مع جميع الكوارث، سواء نديرو مع l'inondation ولا مع le tremblement de terre ولا la sécheresse ولا l'incendie. Le tremblement de terre est une catastrophe naturelle. كارثة طبيعية. Je saute à la ligne. ندخلو في le développement دوكا. نقولو pendant خلال le séisme ولا le tremblement de terre كيف pendant le séisme. دوك نقولو واش يحدث في الزلزال. هو قال لك صف الزلزال، يعني رايح تصف مظاهر الزلزال. pendant le séisme نقولو la terre bouge. الأرض تتحرك. فاصلة فيرغول. نقولو أيضا les murs des immeubles bougent. تتحرك ولا tremble. نقدروا نحطو tremble ولا bouge. bouge. من بعد نزيدو les vitres النوافذ ولا الزجاج النوافذ. les vitres se brisent. brise يعني se casse. se casser. le sol s'ouvre. الأرض تنشق. نقطة. les voitures السيارات ne roulent pas. السيارات لا تتحرك أو لا تسير. et les écoles sont fermées. والمدارس مغلقة. درك نروحو لا conclusion. نقولو بلي il est impossible d'aller travailler. مستحيل أن يذهب أحدنا إلى العمل. هنايا نعطيكم بعض الشرح تاع الكلمات. se briser se casser. bouger trembler. عندنا واش تاني؟ tremblement de terre. قلنا séisme. نعاود نقرا قراءة الفقرة. le tremblement de terre. أنا نسيت ما كتبتش de terre. tremblement de terre ولا le séisme. le tremblement de terre est une catastrophe naturelle. هذه الجملة قلنا نكتبوها مع جميع الكوارث. إذا عطانا l'inondation نكتبها إلى tremblement de terre كيف. إذا كان عطانا l'incendie أيضا. إذا عطانا تاني la sécheresse أيضا. pendant le séisme خلال الزلزال la terre bouge. الأرض تتحرك. ولا نقدروا نقولوا tremble. les murs des immeubles bougent. أيضا جدران
المباني تتحرك. Les vitres se brisent ولا se cassent. Le sol s'ouvre تنشق. Les voitures ne roulent pas et les écoles sont fermées. السيارات لا تمشي ولا لا تسير وأيضا المدارس مغلقة. Il est impossible d'aller travailler. من المستحيل أن نذهب للعمل. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.